Tēnā tātou te ira tangata. He karakia, he mihi nui hoki ki a Io me āna āhuatanga katoa. Karakia number 7. Our surroundings. Mihi nui ki a Io, nāna te kore, nāna te pō. Nāna hoki te ao i whakatinana. Arā, ko Ranginui e tū iho nei, arā, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta ā rāua tamariki nui tonu, arā, ko Tāne-māhuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, ko Rongo, ko Haumia-tiketike, ko Rūaumoko, ko Tūmatauenga, tōkona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whaiao me te ao mārama. E Rongo, whakairia ki runga kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, tāiki e.